Ragsak daytoy rikna napnut ayat to'y kararwa amang yebkas ken ka ama to'y nanumuunay akanta agyamanak ama agyamanak iti amin abana awan nga ta nasinsin aw nga ayat tinapudpud no apagtalka agyamanak ama agyamanak iti dakes inlisina di matukod di nga umdas apag subalit ko'y biyak inturong mo daytoy biag ko pinili na ko Diyos Apo sumurot ti dalan mo anyan alipnos dayta puso agyamanak ama agyamanak iti amin abana awan nga ta nasinsin aw nga ayat tinapudpud no apagtalka agyamanak ama agyamanak iti dakes inlisina di matukod di nga umdas apag subalit ko'y biyak awan ti adda dito'y daga awan ti saguday sirib ken pigsa adi o Diyos naggapu ken ka panagyaman ko denggem ala agyamanak ama agyamanak iti amin abana awan nga ta nasinsin aw nga ayat tinapudpud no apagtalka agyamanak